Bienvenue à Saveur Locale. Nou retrouv ou avek gran plezir, kom dabitid, pou partaz avek ou bann reset tre sinp ki osi ou kapav realize. Alor, zordi, nou pe prezant ou enn satini de maniok. Kouma ou kone, enn satini pomdeter, setadir nou pou bwi li, nou ekraz li, e answit, nou pou frir nou zonion, piman sek, kari poule dan delwil, e la nou pou met nou maniok ekraze, nou rousi li enn tipe. Alafin, nou met, biensir, asezonnman, inpe de sel, de pwav e inpe de vineg. Vwala, se osi bon ki enn satini de pomdeter. E sa satini la, ou kapav fer li avek osi fri a pin. E la, nou pou akonpagn li avek enn pwason griye o four, tou sinp, avek disel e dipwav. Vwala. Donk, pou koumanse, nou pou al bwi nou maniok, kouma ou trouve. La, nou ena bann zoli maniok ki nou fini lave, nou fini eplise. E la, nou pou al met zot bwir. Donk, nou fini met delo dan nou tempo. Nou pou met nou maniok. Vwala, nou pou prepar nou pwason mintnan ki nou pou al pas o four. Vwala, nou ena enn zoli kordonie ki nou netwaye. La, nou pou al met enn ti gous lay. Vwala, nou rap enn gous lay e nou pou al prepar nou pwason. Nou met bann antay dedan. E la, biensir, nou pou servi nou limon lokal. Nou met nou lay. E la, nou met disel e dipwav. Vwala, e la, nou al met nou pwason o four pandan omwin enn karantenn de minit. Biensir, nou pou verifie li detanzantan, nou pou vir nou pwason pou ki li bien kwi. Vwala, mintnan nou maniok inn bwi, nou pou al ekraze. Vwala, kouma ou kone, maniok, se enn fekilan ki nou kiltive isi a Rodrig, vedir san okenn bann prodwi ki nou azoute dedan, e se exelan pou lasante. Nou kapav konsom li alaplas dipin, diri, e lontan se sa ki bannla ti manze boukou, hein, nou bann gran dimoun, akonpagne avek zot kari. E la osi, se enn diferan fason ki nou kapav prepar nou maniok. E maniok, ou kapav konsom li dan diferan fason. Ena boukou dimoun bwi li, konsom li avek zot kari. Ou sinon, ou kapav fer bann deser avek li, gato mem ki nou kapav fer avek maniok. E la, se enn satini maniok, parey kouma nou fer satini pomdeter. E donk, sa, li pou kapav akonpagn boukou dot pla, par exanp, pwason griye, mem bann laviann griye, bann roti. E biensir, ou kapav akonpagn li avek enn kridite pou ki ou gagn enn pla konple. La, nou bizin bien ekraz li, e bien souvan dan maniok, nou ena bann ti difil koumsa ki nou bizin retire. C'est une recette très, très simple, très rapide à faire. Vwala, nou bien ekraz nou maniok. Mintnan, nou pou al pas a la kwison. Mintnan ki nou wok inn so, nou al met nou delwil. E nou atann li so pou nou fer revenir nou bann zonion, nou kari poule ek nou piman sek. La mintnan nou amenn nou zonion, nou delwil inn so. La, nou ena apepre trwa gro zonion ki nou'nn pas a la mandolinn, nou'nn rap li an rondel. La, nou bizin les nou zonion bien frir, dore inpe. La, mintnan, nou pou al met nou bann fey kari poule. E nou piman sek, sa li opsionel, ou kapav pa met li ditou osi. Me dan enn satini, kan nou met piman, li aport enn meyer gou, sirtou sa piman sek la ki relev li. La, nou met enn sel, nou nek kase an de, tou sinpleman. La, nou zonion bien kwi, bien kroustiyan, nou met nou maniok. La, nou aport nou asezonnman. La, mintnan, nou met nou disel. Nou kapav met osi enn tipe de pwav. Vwala, parey kouma nou fer avek nou satini pomdeter, alafin, nou met enn tipe de vineg. Si nou bien melanz li. Vwala, se pre. Mintnan ki nou satini de maniok inn pre, nou al chek nou pwason ki mo sir inn pre. Vwala, Saveur Locale pran fin isi. Mersi ou'nn swiv nou. Zordi nou'nn prezant ou enn reset tre sinp, enn satini de maniok, kouma nou abitie fer satini pomdeter. Donk, se osi enn fekilan ki akonpagn tre bien nou bann pla, kom par exanp enn pwason griye, enn roti poul, enn laviann griye. E la, nou'nn akonpagn li avek kelke rondel de tomat e ou kapav akonpagn li avek enn salad de kridite de ou swa, oubien mem enn sote de legim, pou ki nou ena enn lasiet, donk, ekilibre. Vwala, sa se enn lasiet ekilibre, kouma nou kone, avek pwason ki aport protein, avek nou maniok, se enn fekilan ki aport nou lenerzi, carbohydrates, e le tomat ki aport nou vitaminn ki nou bizin, e sirtou, se exelan pou lapo. Vwala, mo espere ou'nn apresie le pla ki ou pou resi realiz osi. Se osi bon ki enn satini de pomdeter. Alor, nou donn ou randevou lasemenn prosenn pou enn nouvel reset. Bon apeti!